Nei, he whenua ka tohea, he rākau ka topea. Nā te tohe i waenganui i ngā kaipupuri whenua o Ahipara, kua tahuri tētahi ki te tūkino i tētahi o ngā pōhutukawa hītori nui o te rohe. Hei tā ngā Māori o Ahipara, kei runga te rākau nei i tō rātou whenua, ā, e tohu ana taua rākau i te wāhi i reira nei tētahi ō rātou marae tawhito e takoto ana i ngā wā o mua. Engari hei tā te tangata nōna kē ake taua whenua, kei runga taua rākau i tōna whenua, nā reira e pai ana kia poroa iho e ia. Anei rā a Hārata Brown. We've stopped them halfway through the job. E aromatawai ana pēhea hoki te kaumātuatanga o tēnei pōhutukawa. He kōhuru tērā ki a tātou, kōhuru tō tātou tūpuna te pōhutukawa. It's about 200 years old. 200, eh? Yeah. I'd, I'd say safely you could get close to that. 1800. Ko te wawata kia tāwharau i te rākau taketake nei hei tā tēnei hunga he taonga. Nō te wā kōhatu o ngā tūpuna i noho kei konei kei runga i tēnei, tēnei whenua ko Morangai. Mōhio marika rātou he wāhi whakahirahira tēnei, engari ahakoa tēnā, kua mahi tūkino tonu rātou. Koia rā te tino mamae ki a, ki a tātou. Nō te Mane hei tā tēnei kainoho ka kite ia i te hunga poro i te rākau nei. And it was when they sort of left the last big one that I came down and said, what are you doing, why are you doing this? The tree branches right out to more than the middle of the section. Ko te whenua kei mua he pihi whenua nā te whānau Williams. We went to the District Council, they said there was no problem, there was, it's not a protected tree. I feel bad about it because the thing is we tried to find out is there any legal requirements. There definitely has been deterioration in the tree. Nā te whānau nei i whakarite kia poro i tētahi wāhanga o te rākau, tā te mea e whakarite ana rātou kia whakatū whare hou ki runga i tēnei whenua. We don't want to destroy the tree, we just want to take that part that is actually the part that fell down and is growing now parallel to the, to the ground. You can't go behind it and you can't go in front of it because the, the section actually goes narrower to the front. So unfortunately the tree is right smack in the middle of my my section. As far as I'm aware, this part where the tree has been taken down and just behind it, between the house up the back there and, and to where we are, uh, the tree is, is still part of a Māori reserve. Hei tā tētahi māngai mō Te Kaunihera o Te Raki, kīhai te rākau i tāwharautia i raro i te rautaki tiaki rākau o te wā. Nā wai he whakautu, nā wai i whakaae tēnei mamae, Nā te Kaunihera, ā muri tērā, he kōrero tātou ki ngā, ki ngā whanaunga, ā, haere tātou ki te kōti, ā, mea, ki te whakautu te, te mamae. Kua hui tahi te whānau Williams me tētahi o ngā rangatira o Te Rarawa. Hei tā te whānau, e whakaae ana rātou kia hoko i te whenua ki te iwi mēnā koia te wawata a te iwi. Harata Brown, Te Karere.